barang bawa dia jalan. Cara pengobatan Ini sakit ini. Jadi kalau dia batuk kalau dia batuk ininya yang masalah nih. Ini sakit. Oh, oke. Ini paru-paru pernafasan. Oke. Aduh sakit. Iya, sabar sayang. Sabar. Oke, ini kan bayangin ini kepala ya. Iya. Ini kayak lehernya nih. Oh, oke. Ini kayak leher terus ke pencernaan dia. Ini nyambung semua ya. Iya. Why is it wet? Mama, why is it wet? Itu Sudah ya. Lengkanya sudah. Bukannya memang banget. Ini dingin banget nih, ini paru-paru di sini. oh, oke. Ini dingin banget. Kok pegang aja. Dia dingin banget kok. Ini di sini. Kamu pegang aja. Oh iya. Kamu rasain sendiri pakai tangan. Dibandingkan yang lain dia dingin sendiri. Biasanya nonton main lari sih. Kalau ini tulang punggung, tulang. Tulang punggung. Ini sakit. Coba sekarang Cece pegang deh. Ini kayak ada batu-batu gitu kayak krek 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 krek. Oh iya. Ya kan? Nah itu harus dipijit terus sampai nggak ada. Oh, oke. Karena apa itu? Nih, begitu ditekan di sini langsung dia batuk kan? Nih. Ini berasa banget nih gerak. Tuh kan jadi kurangnya batuknya dari tadi. Tuh. Iya, ya, aku bisa rasa di bagian sini. Nih Ceh, nih. Ini Cece pegang aja sakit. sendiri. Apa itu? Agak pencet dikit. Sakit. Oh, heeh. Ya ini Geruk-geruk perut bawah ya. Oh, itu. Kalau misalnya aku urut sampai geruk-geruknya hilang, Iya. itu udah lumayan Iya, bisa iya. nyembuhin Iya, berarti. iya. Oke. Kenapa? Tulang punggungnya karena dia kurang istirahat. Oh. Kayaknya tidurnya nggak enak gitu. Iya.